ibu-ibu maranyun. Alhamdulillahirabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa 'alal zalimin. Asyhadu an la ilaha illallah ar-rahmanir rahim. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu min akhiril anbiya'i wal mursalin. Kama qala Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, idza jaa ramadhanu futihat abwabul jannah wa ughliqat abwabun nar wa sufidatis syayatin. Hadis riwayat Imam Bukhari dina kitab sahihna dina kitabus syam. Sababaraha dinten kapengker wangsul ti Lemang teu nganggo tol pasteur. Teras we nerobos ka viaduk Braga belok di Otista Pasar Baru. Ari abdi mah pan ngarokok keneh, Pak, can aya dalil haram mah. CF rokok teh kasih we meser di Samsung refill artos 50 angsulan 27.000 berarti 23.000. Seungeut di Otista teh cekes teu can di starter aya nu keketrok dina jandela palih kiwa. Malam Om, malam check in Om. Cicing kuring berapa? Nganggo acuk lahak, nganggo rok span, wengi-wengi bari nganggo rokok alit eseceng teh. Berapa cicing kuring? 500.000 Om. Saya bilang semalaman. Enggak Om, 1 jam aja. Short time. Kalau long time 1,5 jam. Kalau long time 1,5 juta. Ini short time 500.000. Saya bilang kamu mahal sekali. Maaf ya Om ya. Saya tidak jual otak, saya tidak jual fikir, saya tidak jual hati, saya cuma jual badan. Dan itu pun saya lakukan karena terpaksa untuk menghidupi anak-anak saya agar bisa tetap sekolah dan bertahan hidup. Saya bilang ini wanita mahal sekali. 500.000 1 jam. Bapak suka bilang pada wanita yang seperti itu dan menyebut dengan istilah wanita murahan. Sejak detik itu saya yakin bahwa wanita itu adalah wanita yang mahal. Kenapa? Karena dia hanya menjual tubuhnya dalam keadaan terpaksa dengan harga 1 jam 500.000. Ada yang jauh lebih murah dari itu. Orang-orang yang menjual prinsipnya, orang-orang yang menjual ideologinya hanya dengan uang 100.000 pindah pilihan untuk mencoblos presiden yang lain. Itu namanya pelacur politik yang jauh lebih parah dibandingkan pelacur di jalanan. Perih teh. Ada ngaji jeung abdi mah kudu perih ya teh. Dan itu terjadi. 2024 adalah sistem pemilu yang sangat berantakan dan memalukan sekali. Ketika etika dikesampingkan di dalam hidup, maka yang dihadirkan menghasilkan satu kepemimpinan yang telanjang dari nilai moralitas. Para hadirin yang dirahmati Allah, kenwel norek cerik-cerik, norek bunga-bunga. Urusan pilpres sudah selesai. Tinggal kita sebentar lagi masuk ke dalam fase sesi menyambut bulan Ramadan, dan walaupun tidak disambut, Ramadan pasti datang. Tapi sebagai seorang muslim kita menyambutnya dengan gegap gempita, dengan suka bunga. Nah, da Rasulullah miwarang siga kitu. Bukan cuma dipandang dari satu sisi historis bahwa Ramadan itu adalah bulan yang sangat bersejarah. 1. Bulan Ramadan ada nuzulul Quran, dilungsurkeun Al-Quran. 2. Dina Ramadan, cuma di Ramadan saja ada Lailatul Qadar. 3.
di Ramadan pernah terjadi peperangan besar dimenangkan oleh umat Islam dengan jumlah yang sangat sedikit. Perang Badar. 4. Ramadan terjadi futuh Mekah tanpa pertumpahan darah. 5. Di Ramadan pula terjadi futuh Indonesia. Maka kalau kita merujuk pada konsep fakta sejarah, pertama Ramadan ada nuzulul Quran. Diabadikan dalam satu surah, Inna anzalnahu fi lailatul qadri wa ma adraka ma lailatul qadri. Al-Quran dari Lauhul Mahfud diturunkan ila sama'i dunia, ke langit pertama, itu di bulan Ramadan di malam Lailatul Qadar. Yang malam Lailatul Qadar itu selalu hadir setiap bulan Ramadan. Yang khairun min alfi syahrin, lebih baik dibandingkan 1000 bulan. Dugi ka diurang sok aya pamadegan. Oh, Ustaz langkung saya tibatan 1000 bulan, mohon. Oh, berarti 1000 bulan teh 84 tahun nya. Berarti lamun abdi maca Quran bertepatan sareng Lailatul Qadar, berarti sami sareng maca Quran 1000 bulan. Aya nu salah. Upami abdi taraweh malam Lailatul Qadar bertepatan, berarti abdi sami sareng taraweh 1000 bulan 84 tahun. Aya salah. Mun abdi salat Isya bertepatan dengan Lailatul Qadar, artinya saya salat Isya selama 84 tahun. Tapi kaberes Ramadan teh tara salat Isya. Nah, cenah tara salat Isya ya kena cadangan ti Lailatul Qadar kamari. Bukan, kata ulama tafsir dalam tafsir Ibnu Katsir disebutkan khairum min alfi syahrin, itu bahwa setelah turun Al-Qur'an pada malam Lailatul Qadar, maka malam-malam berikutnya lebih baik dibandingkan 1000 bulan jahiliyah yang penuh dengan kesesatan. Di Ramadan pula terjadi perang besar. 300 lawan 1200, berarti 1 berbanding 4. Menang. Kunaon cenah Ustaz kengeng? Lapar. Jadi umat Islam lamun perang nuju saum sok menang. Nah, lapar. Keur lapar mah pan dipolototan ge hayang ngahakan. Keheul nya banyak. Amek we kana motor biasa santai-santai. Disiap ku batur pan dirancet gas teh emut kana rem. Can kasiap mawa ka dilesotkeun. Itu tantangannya begitu. Panas. Ramadan itu kan panas. Di Ramadan pula terjadi futuh Mekah tanpa pertumpahan darah. Rasulullah dengan para sahabat datang ke Mekah tanpa membawa senjata karena memang tidak akan berperang. Tiba-tiba orang kafir Quraisy menyerahkan seluruh kekuasaan, politik, pertahanan, keamanan, kepala negara, kepala pemerintahan, silahkan urus olehmu Muhammad. Dan disambut dengan gegap gempita, bersukaria para sahabat pada saat itu, tertawa-tawa dan berpesta. Tapi Rasulullah Madinah futuh Mekah teh nangis. Ditaros ku sahabat, kunaon Rasul futuh Mekah di Arab 23 tahun ai salira kalaka nangis pat futuh Mekah. Saur Rasulullah teh diabadikan barusan turun satu surah kepadaku, surah An-Nasr. Idza jaa nasrullahi wal fath. Ketika datang pertolongan Allah dan futuh Mekah, wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, engkau melihat orang-orang kafir masuk ke dalam Islam berbondong-bondong, ngalet ngengkeuy ngabandaleun. Rasulullah mah kalaka nangis tinggal ngabring teh asup Islam teh. Naha saur Rasulullah, ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, dina poe ieu anjeun ningali urang kafir asup ngabring kana Islam. Wasayakhrujuna min dinillahi afwaja, tapi nanti engkau akan melihat orang Islam keluar dari agamanya berbondong-bondong. Asup na ngabring keluar nage. Bahkan saking mudahnya keluar dari Islam itu, jebolnya akidah itu, kata Rasulullah, kamasali sahmi, seperti panah yang keluar dari busurnya. Yusbihur rajulu mu'minan wa yumsi kafiron. Pagi-pagi orang itu masih mukmin, tapi sorenya mereka sudah ada dalam keadaan kafir. Wa yumsi mu'minan wa yusbihu kafiron. Pada saat sore mereka masih mukmin, tapi semalam jelang satu malam pagi-paginya mereka sudah melakukan kekafiran. Pada ayeuna mangga hartosan toleransi wae riweuh. Nya. Terus aya instruksi deui ini. Menteri Agama menyarankan bulan Ramadan tidak boleh mengencangkan suara pengeras masjid. Nah teu aya deui urusan salian ti pangeras. Mending ngurus pepetasan Menteri Agama mah. Bisa aya nini rek taraweh pingsan. Ini
kan harus toleransi. Kita harus jaga bertoleransi beragama. Betul kalimatnya, tapi konsepmu salah. Saya sering memberikan contoh di pengajian-pengajian. Pak, lamun bapak sareng ibu bumi di Bali. Ulah nyarek orang Bali nyenget dupa karena itu ritual agama mereka. Bapak yang harus membiasakan hidung. Bapak yang harus membiasakan hidung beradaptasi dengan baunya kemenyan dan dupa setiap saat. Bohongan cicing dirinya. Kalau bapak tinggal di gereja dekat gereja Katedral Jakarta atau di Vatikan Roma Itali, jangan melarang orang Kristen untuk membunyikan lonceng setiap minggu, tapi telinga bapak harus beradaptasi mendengar suara lonceng. Bohongan cicing di lingkungan eta. Kalau bapak punya rumah dan ibu di pinggir jalan raya, jangan menutupi tong nyocokan knalpot nu ngaliwat atau megat-megatkan kabel klakson, tapi telinga kita yang harus beradaptasi untuk mendengarkan kebisingan setiap saat. Bohongan cicing dirinya. Kalau non muslim tinggal di sekitar masjid, jangan mengurangi suara masjid, suara pengeras masjid, karena kata Rasulullah, irfa sautaka, keraskan suaramu dalam beradzan. Sanes suara masjid anu kedah dilaunan, tapi mereka harus beradaptasi mendengarkan suara adzan minimal 5 kali dalam satu hari. Jadi sing horeng logikana, lamun bulan Ramadan lain suara pengeras nu dialitan, tapi sirah Menteri Agama kudu diletikan. Jangan terlalu sombong memberikan satu statement yang tidak benar. Itu salah secara total. Jangan diedit videonya biar dia dengar sekalian. Tapi bagi kita umat muslim yang taat anu Islam tibu budak, kedah menyambut dengan gegap gempita. Bahkan ada tarhib di sana, tarhib di sini, tarhib untuk melaksanakan tarhib Ramadan menyambut bulan suci Ramadan. Margi sahur Rasulullah tadi iming-iming di bibita. Sahur Rasulullah wios atuh antep we teh. Budak we cenah aktif, antep, cenah cingceung. Eta teh turunan ti bapak teh. Sahur Rasulullah teh Bu, idza jaa Ramadhanu, apabila datang bulan Ramadan. Futihat abwabul jannah, dibuka pintu surga. Wa ughriqat abwabun nar, dikunci pintu neraka. Wa sufidatis syayatin, dan setan-setan dibelenggu. Sahur Rasulullah dina hadis riwayat Bukhari sahih. Sahur Rasul lamun sumping sasi Ramadan dibuka panto surga, bingah teu? Ditutup panto neraka, bingah teu? Abdi mah teu. Nah cenah Ustad dah hirup keneh. Narek lebet kitu. Lamun sasi Ramadan panto surga dibuka, panto neraka ditutup. Nah jeung kedah bingah, dah hirup keneh. Kahoyong mun lebet ka surga, bukakeun pantona, rek lebet neraka, tutupkeun pantona. Kahayang mah ka surga teh dijongklokkeun. Dipaksa, sok ibu mending dipaksa lebet ka surga, mending diolok ka neraka. Hah? Pak, mending dipaksa lebet ka surga, mending diolok ka neraka. Mending dipaksa. Kang Dadan Badrillah rek lebet ka surga, cuma malaikat teh meni hararese teh bobokongna deui ka ti sungkruk kana lahunan bidadari. Bae ditajong ge bobokong tina lawang tapi kang ngageblus ka jero surga daripada diolok ditimang nang ning ning nang brus. Ka neraka kaon naon ditimang-timang. Maka saya yakin ibu-ibu yang pakai seragam semua ini dan bapak-bapak yang hadir pada kesempatan ini bukan bapak-bapak dan ibu-ibu pengangguran, semuanya sibuk dengan urusannya tapi menyempatkan diri untuk memaksakan dirinya masuk ke dalam surga. Kepaksa, mata ulah bararaeud pan pi surgaeun atuh. Tapi ibu-ibu di Cimahi masih ada sopan ya. Ustad mangga sok kalebet Ustad bios laki gitu kan. Kalau di Kabupaten Bandung saya datang telat 15 menit. Ibu-ibu itu teh aya 100 orang mah. Saya sudah biasa terkenal telat sih Ustad ya. Bo, kita putar logiknya sedikit ya, fikihnya kita putar sedikit. Pak, siap-siap ya Pak. Upami sasih Ramadan sumping, panto surga dibuka, panto neraka ditutup.
Upami sasi Ramadan sumping pantos surga dibuka. Ari Sawal pantos surga ditutup deui teh. Upami sumping sasi Ramadan pantos surga dibuka. Beres Ramadan Sawal pantos surgana ditutup deui teh. Nya ditutup pan Ramadan engke dibuka deui. Bade muka kumaha teh nutup heula mah. Pantos neraka Ramadan ditutup, ai Sawal dibuka deui teh pantos neraka. Dibuka kan engke ditutup deui Ramadan payun. Atuh tutup buka mah ruksak engselna. Eta mah kuring ditutup ku anjeun dibuka. Ini yang kemudian kalau di Persis itu kan di mana-mana belajar nahwu sorof ya. Nahwu sorof, badi, ma'ani, mantik, bayan gitu kan. Itu disebut kalau orang lain bilangnya 12 pan. Jadi di batur mah teu kengeng ceramah, teu kengeng ngaos kajaba 12 pan. Di urang mah genepan wae jadi ngariung. Ya. Kalau menurut ilmu nahwiyah itu diawali dengan bentuk majhul. Maka setelah fi'il yang majhul enggak ada fa'il, enggak ada subjek. Yang ada objek maf'ulun bih yang kemudian berganti posisi menjadi marfu karena jadi naibul fa'il. Futihat itu bentuk mu'annas mufrad. Futihat asalnya fataha. Kemudian dimajhulkan futiha karena abwab adalah jamak taksir dan dalam definisinya kullu jam'in mu'annatsun, setiap jamak masuk golongan mu'annas. Maka dimu'annaskan fiilnya futihat abwab dari babun, abwabul jannati. Abwab itu jamak taksir, mu'annas. Aghlaqa jadi ughliqa dimu'annaskan wa ughliqat abwabun nar. Syaiton dibentuk jamak syayatin wa sufidatis syayatin. Karena itu diawali dengan fi'il yang majhul dan tidak ada fa'ilnya, yang ada naibul fa'il, maka bukan wujuban tapi jawazan. Siapa pelakunya? Bisa siapa saja. Dibuka pantas surga, ditutup pantas neraka, dibangkol setan, tiasa ku Gusti, tiasa ku Nabi, tiasa ku Abdi, tiasa ku Jokowi. Itu futihat kan? Futihat dibuka. Siapa yang membuka pintu sorga? Siapa yang menutup pintu neraka? Siapa yang membangkol setan? Pada kenyataannya, kalau bulan Ramadan setan dibelenggu, yang kesetanan makin banyak. Yang gosip ada? Oh iya, nupa saya aya? Ah iya, sebelah ceker muka? Muka. Bulan Ramadan sebelah ceker muka. Lamun setan dibangkol mau muka. Terang sebelah ceker? Ai jelema teh katemong cekerna we rantuy di handap. Sebelah ceker. Ya baso cokornya eta kene. Katanya setan dibelenggu. Tapi kelicikan terus dilanjutkan. Katanya setan dibelenggu. Tapi akal-akalan rekapitulasi terus jalan. Mana bisa kayak gitu kenyataannya? Ternyata siapa yang membuka pintu surga, siapa yang menutup pintu neraka, siapa yang membelenggu setan, Rasulullah menjawabnya di dalam hadis Rasulullah, di dalam hadis riwayat Bukhari, man shoma ramadhana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Barang siapa yang saum di bulan Ramadan atas dasar iman dan penuh perhitungan, maka seolah-olah dengan saumnya dibuka pintu surga, ditutup pintu neraka, dan dibelenggu setan. Mataknya disebat Ramadan mah pi surga. Ibu akan dituntut kesabaran berlebih. Karena laki-laki itu bu cuma 3. Puntennya sanes jorang da ilmiah. Laki-laki itu cuma 3. Beteungna kudu seubeuh, hobina tong dicarek, ranjangna kudu cumpon. Kalau bapak-bapak ranjangnya sudah terpenuhi, urusan biologis, hobinya tidak pernah dilarang-larang sama ibu. Yang ketiga, perutnya tidak lapar, maka laki-laki tuntas urusannya. Tak ayeuna sumping Ramadan, lapar, rungsing.
Sok bapak-bapak rungsing bapak-bapak. Diberi lapar mah ti dieu di jam 10 mah masih kena damai ti jam 10 kali itu karaos lapar. Baeud ka ibu teh. Jejebris ditanya amak-amakan. Tantangan kesabaran ibu di surganya di sana. Urusan ranjang, urusan yang paling fundamental, paling mendasar dalam rumah tangga. Ibu jangan mengukur bapak dengan ibu, tidak. Dokter Hani, Dokter Boyke, seorang seksolog mengatakan bahwa ibu-ibu itu cairan opum yang ada di rahimnya tidak mengandung unsur apapun kecuali air dan bersifat dingin. Tapi kalau bapak-bapak, spermanya mengandung unsur api dan harus dibuang 3 hari sekali. Bukan 3 kali sehari, 3 hari sekali. Makanya kata Allah kan begitu. Uhilla lakum lailatas siyamir rafathu ila nisaikum hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna. Dihalalkan bagi kamu umat muslim. Lailatas siyam, malam bulan Ramadan, malaman saum. Ar-rafathu ila nisaikum, untuk berhubungan suami istri. Hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna. Istrimu adalah pakaian untukmu dan kamu adalah pakaian untuknya. Tapi daya tahan yang Allah anugerahkan kepada setiap laki-laki beda kekuatan dengan wanita. Ibu bisa menahan hasrat seksual 3 bulan, bapak-bapak 3 hari. Kenapa? Unsur api ada di dalam dirinya. Sehingga kalau tidak dikeluarkan, tidak disalurkan pada yang halal, maka dijamin si apinya akan terus membara sampai kepala. Agama itu bu. Mata Ramadan dikengengkeun ku Allah teh sanes kanggo ibu. Uhillalakum. Kanggo pameget. Sok. Mata jadi nilai ibadah. Ada sahabat bertanya kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, bagaimana hukumnya jika aku menggauli istriku hanya karena dasar nafsu saja, bukan karena cinta?" Kata Rasulullah, "Bagaimana jika nafsumu disalurkan kepada orang yang bukan haknya? Apakah itu dosa?" Kata orang itu, "Tentu saja dosa, maka kepada istrimu pun akan berpahala." Matak sing sering ameh loba pahala. Eta teh Pak mengandung api teh sehingga panas terhadap mentalitas. Bapak upami teu di ladangan hasrat seksual meledak, teu di ladangan ku ibu naikna kana mastaka, amak-amakan we. Mastaka panas, ditahan terus ku ibu teh di ladangan, murudul. Rambutna teh, tapi kade, oh ustad anu butak teh tara dibere, sanes. Kalau perempuan botak pasti tadi diberi ke pemajikan. Rontok rambut itu, bisa rontok rambut itu. Menurut ilmu kesehatan dipandang dari satu sisi medis. Maka layani ibu, sok layani suami teh. Tekengeng teh ti ba'da adzan subuh dugi ka magrib, beres magrib meneme persiapan taraweh, manya mau taraweh. Adzan ya. Lanjut dulu adzan dulu. Lanjut dulu. Terserah panitia. Lanjut dulu ya, sebentar lagi. Pak, kunaon Rasulullah nyebatkeun sumu tasihu. Abdi trek ngabahas Al-Baqarah tadi teh. Al-Baqarah 182, 187 atos pinah we bahasan. Manya 2 kali udah pasti gitu keneh itu udah saguru saya ilmu ulah ganggu. Kalau dikatakan kutiba alaikumus syiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum, sebagaimana diwajibkan kepada orang-orang sebelum kamu. Memang ada kewajiban sebelum Ramadan? Ada. Saum tiap bulan 3 hari di pertengahan bulan. Namanya ayyamul bid. Hari-hari putih. Apa? 13, 14, 15 itu bulan dalam posisi bulat sempurna. Secara kesehatan, bulan itu punya gaya gravitasi. Bumi juga punya daya gravitasi.
Maka kalau ibu dan bapak jalan-jalan ke Pangandaran, ke Santolo, bertepatan pertengahan bulan, lagi bulan bulat-bulatnya bulan purnama, lihat reaksi ombak, bergoyang, bergejolak, motah ombak teh. Kenapa? Tertarik gravitasi bulan. Dan itu sangat berpengaruh pada kesehatan. Maka Rasulullah menyarankan satu, hijamah, berbekam, mengeluarkan darah. Yang kedua, Rasulullah menganjurkan saum di Ayyamul Bid. Sebelum Ramadan ada perintah saum 1 bulan, maka ada kewajiban saum yaitu 3 bulan di tiap pertengahan bulan. 3 hari dalam pertengahan bulan. Berarti ibu-ibu merlong banyak merhatikannya. 3 hari dalam pertengahan bulan, 13, 14, 15. Kita maju lebih naik sedikit ya. Kita naik, kalau musik itu naik 1 oktav. Kita naik 1 oktav. Manusia punya energi, bisa hidup, bergerak. Manusia punya energi. Energi itu dalam fisika adalah kemampuan untuk melakukan usaha. Sehingga ketika energinya tidak ada, sudah tidak bisa melakukan usaha lagi, artinya energinya diam tapi tidak hilang. Manusia itu dikubur. Kurebkeun sadinten 2 dinten 3 dinten, saminggu 2 minggu 3 minggu, sabulan 2 bulan 3 bulan. Dagingnya kembali ke tanah, kulitnya kembali ke tanah, cairannya kembali ke tanah, tinggal tulang belulang dan rambut yang belum terurai. Semua kembali ke tanah. Jasadnya ada yang tidak hilang, ada yang tidak musnah. Apa? Energi ketika dia sedang hidup, maka terbawa terkubur, semuanya hancur, tapi energi di dalam kubur itu, di dalam kuburan itu tidak hancur. Dan itu murni. Energi murni seperti angin gitu kan, petir. Itu energi murni seperti listrik. Bukan apa-apa. Maka ketika sedang bulan dalam posisi mencorong begitu, si energi ini tidak habis karena terikat oleh hukum kekekalan energi. Energi tidak dapat diciptakan dan tidak dapat dimusnahkan kecuali oleh Sang Pencipta. Jadi bapak mau teh energinya teh ngagulung we di lebet teh, dina kuburan teh, kahalangan ku papan teh sodong. Nanti ketika tanah dalam posisi lembab tidak kering, kemudian cuacanya di bawah 20 derajat, bulan sedang mencorong menuju bulan purnama, maka si energi itu medan magnetnya tertarik oleh gravitasi bulan, naik ke luhur karena tanah. Tapi badai naik ke luhur, katahan ku gravitasi bumi, buleneng we siga bapak satar. Buleneng di luhur kuburan ngan kahanap ngicup sabab katahan ku gravitasi bumi. Ku bulan kakenyang, ku bumi kakenyang, ngamang we di luhur ngagitek. Cek ibu teh congpok pocong. Eta teh ustad di luhur kuburan teh cek ustad teu aya nu disebut pocong teh geuning aya ibu ningal. Sanes pocong itu energi biasa dan punya medan magnet. Kenapa saya terangkan sekarang? Supaya kita kuat akidah melihat fenomena yang terjadi di tengah masyarakat dan tidak bisa ditolak oleh kenyataan walaupun akidah kadang menolak. Celegedeg teh kitu. Eta teh medan magnet tinu itu energina nu kapungkur. Urang nu hirup kan tenan sami safase sabanding energi. Dalam fisika kalau medan positif dan positif, mereka tolak menolak. Kalau positif dengan negatif, mereka tarik menarik. Itu positif di luhur kuburan nyelegedeg, urang ge positif. Pasti tolak menolak. Lamun ngalangkung ka kuburan ninggal nu ngabelnong gitu, bodas, kahanap ngicup, tong sieun, nincak ti kotok ge moal deplek. Eta teh medan magnet, energi sampeurkeun ku bapak pasti mundur. Kenapa? Bertolak belakang. Mun bapak mundur, itu nuturkeun. Bapak nuturkeun, itu mundur. Terus we tepi ka subuh kikituan. Udah gua bapak pasti lompat. Nah, kadorong ku daya magnet urang. Lompat we terus. Bapak lompat, ngudag teh. Nempel. Cek urang mah eta teh jurig, pocong sanes. Itu ciptaan Allah dan anugerah manusia diberikan otak untuk meneliti itu. Insinyur Haji Bambang Pragono dari ITB sekaligus guru besar Unpad menerangkan tentang itu bahwa itu energi biasa.
Nanti katebak ku angin agung buyar we eta teh, tapi tidak berpisah, masih dalam satu anasir atomik. Satu unsur siga nyiruan, ngagimung, abring-abringan teu boga bentuk tapi masih ngahiji. Eta ge sami, les teu aya, sanes ngaleungit eta teh, terurei dengan udara padat. Tapi teu tiasa misah ngahiji we ngabentuk, ngagayabag. Kayak nyangsang teh dina bumi nu teu kagiridig na bumi kosong. Bangunan kosong, hanapeun tangkal kai, dina zaman-zaman di tempat cek urang angker, caricing eta teh. Itu bukan apa-apa. Jangan takut, itu sama dengan kita. Cuma tidak bisa dimusnahkan kecuali Allah yang memusnahkan. Yang kemudian si energi itu dijadikan alat oleh jin untuk menyesatkan manusia. Robot. Eta teh robotna ku jin dikendali siga urang nyepeng remote. Mobilna mengkol, mobilna ka kiri, mobilna mundur. Dikendali. Itu robotnya yang kemudian oleh iblis dijadikan alat supaya bisa masuk ke dalam lobang-lobang cakra manusia. Besok nonton Naruto mah apalah ya cakra. Di sini disebut dengan istilah cakra ajna, di atas cakra mahkota, di depan di perut ulu hati cakra pusat, dan ini cakra sensitif di sini. Ini cakra paling sensitif. Biasanya iblis itu memasukkan energi itu dikosletkan karena positif dengan positif, koslet dia di belakang di sini di cakra sensitif. Dina punuk, mata anu paling sensitif punuk ngaliwat puringkak, teu aya muringkak bulu betis atau bulu tuul. Bulu punuk, kenapa ini cakra sensitif? Karena ini dekat dengan saraf motorik otak, maka ketika dia koslet, larinya ke otak, ngabamblam. Tanu kasurupan teh asli, upami nu kasurupanana depresi beda deui, depresi mental, hayang motor teu kasorang gerebeg, hayang meuli sawah, meuli mobil teu kasorang tertekan hate gerebeg, bapak-bapak hayang nyandung dicarek wae gerebeg. Naon ibu ngajerit? Yoki sok cenah aing mah. Ieu budak mau dilesotkeun lamun teu diizinna nyandung. Cek istrina teh, sok we Pak asal damang. Cager, alah modus. Rata-rata bohong lah Pak. Ya, ada yang kesurupan di daerah saya, manggil situ, manggil sini, manggil ke saya bilang, "Mau asok disebut dukun, mau cenah ustad mau beja-beja, sok cenah pengobatan. Abdi bisa ngobatan di mana?" Mana yang apal sampeurkeun, cek si murid teh, "Saha maneh?" Terus kuring teh, "Saha maneh?" Aing Syekh Abdul Qadir Jailani. Waduk samanya aing. Anak kuduna ge atuh, da urang ditu, urang Arab. Aing mah urang Sunda, mah nya apal aing. Kuduna ge ana Syekh Abdul Qadir Jailani, eta percaya ieu aing Syekh Abdul Qadir. Alah. Hayang naon cenah maneh? Hayang surutu, aya ge cenah jarum coklat, bae cenah beuki. Riweuh. Hayang nog, eueuh jam 10 penting duitna atuh. Bapak saya kasih caranya ya. Al Ustadz Lili Somantri Allahu Yarham ketika masih hidup, beliau mengajarkan caranya bagaimana mengobati orang yang kesurupan asli. Ada nenek-nenek hoyong kopi bere, puguhnya asa ditanggap beuki maceuh. Hayang rokok bere, wah cakap beli ka di rambutna teh. Saur Ustadz Lili Somantri pun Bapak, tong dikitu-kitu moal cager. Kadikeun ka akangkeun. Taekeun cenah euy, ka mana cenah? Kena tongong. Taekeun ku sim kuring. Ibu-ibu, nini-nini angkat di akod kupun Bapak tuturkeun ku sim kuring. Ikian we di jalan teh. Sisirian di jalan teh. Anturkeun ka bumina. Aya kamar kosong saurupun Bapak. Aya cenah Pak Ustad. Kaluar-kaluarkeun barang jeung tali. Sok asupkeun. Bus eta nini-nini asupkeun kana kamar. Kunci. Tong aya nu ngintip, tong aya nu nempo. Sing jarauh we teh imah ieu sok saraya. Naringking sararea. Teu aya nu di bumi. Karek ge 5 menit. Agus, emak dikerem, cager. 5 menit. Saya tanya ke ayah saya, "Beh, nah dikerem bisa cager, eta teh euy setan keur demo." Setan demo. Lamun urang demo, beuki loba aparat, beuki motah, naha aya layan. Setan iklan, beuki loba nu ngariung, beuki maceuh, sabab kalau nu percaya. Tapi lamun ditinggalkeun,
Mungeun setan ge rek mengaruhan saha, mata mending keluar. Oh. Abdi ayeuna tepi ka jam 12 langkung saparapat can repeh-repeh ngaji we. Da ibu jeung bapak cicing sok baralik abdi ge balik. Mah nyari ngomong sorangan era tuh. Kitu tah ibarat kitu mata lamun anu kasurupan lebetkeun kunci antep tinggal ketong diintip ganyahan kitu mah nu ngintip tinggalkeun antep we yo cager eta teh ada temo jeung saha teh era nu kitu boga ka era nya era jin wae boga ka era nu teu boga ka era mah capres yang kayaknya wae ah. Makanya kata Rasulullah, sumu tasihu, saumlah kamu sehat. Makanya siapa yang saum sehat, kecuali orang yang sakit. Kalau yang mau sakit karena pengaruh gravitasi bulan, maka ada ayamul bid. Itu yang disebut kama kutiba alal ladzina min qablikum. Tapi tujuan yang paling utama adalah nilai-nilai ketakwaan harus aya di mana orang masing-masing. Ini bulan latihan. Maka saya berharap jadikan bulan Ramadan yang akan datang ini sebagai satu momen pisurgaeun ibu sareng bapak. Serta jadikan sebat Ramadan teh sebagai ajang, sebagai momen nutupan pintu neraka sing rapet. Pan di mana aya namanya? Ramadan demi menghormati diskotik ditutup kan? Lumayan kan? Lumayan. Banyak orang yang hormat untuk tidak berdagang ada. Ya. Saritem kan mulai tutup. Iya, kalau Ramadan kan Saritem juga ada masjid di situ At-Taubah mengadakan acara taraweh. Saya tarawehan di masjid Saritem itu, di masjid At-Taubah. Ustadz bisa nggak imam taraweh di At-Taubah? Saya masuk situ. Majajar di mukena unggul, oh ibu-ibu rapi, langkung seueur ti bapak-bapak. Cek sim kuring jamaahna seueur sakudu di kota, eta teh Ustadz obrol tu unggul sadayana ge. Asli teh muhun cenah ieu teh ieu PSK cenah ngiring tarawehan. Oh alhamdulillahnya. Teh nu kenal saurang-urang acan ka abdi. Didinya di Saritem dalam musiknya Kang Dadan mah aa cenah. Aya aa taraweh. Tuh kita mah naudzubillah min dzalik. Jadikan momen untuk menutup pintu neraka. Murukana ujian kumaha. Aduh, kamu bapak-bapak. Kata ibu-ibu, saya harap tidak melarang hobinya ya. Ya, bapak-bapak daripada rungsing di bumi, tos beres sahur, siapkeun jejeurna, siapkeun eupan, siapkeun esena, esena anu tina hihideung, kamari geuning anu tina hihideung cumi-cumi. Esena siapkeun ku ibu pi orang angkat. Ayah nanti kalau hampir maghrib pulang ya ke sini kita buka bersama gitu. Antep sina ngeder. Liur di imah ge. Daripada rungsing so antep we sina bebas. Hobi na cumponan, patuangan na cumponan, ranjang na cumponan. Ibu ka surga na ge gampang. No terakhir bulan Ramadan jadikan satu momen dua sufidati syayatin untuk kembali menggembar-gemborkan dan mengobarkan semangat amar ma'ruf nahi munkar. Mudah-mudahan Ramadan yang tinggal 2-3 hari lagi akan datang walaupun beda ya. Ada hawar-hawar kasim kuring sawarna ikhwan orang di Muhammadiyah mah bade ti payun. Nya. Berarti 30 hari, kita 29. Kita bertepatan tanggal 12, Muhammadiyah tanggal 11. Teu kedah gujrut henteu. Karena itu ijtihad. Ada kewenangan masing-masing. Muhammadiyah belum tentu salah dan kita juga belum tentu benar. Tapi keduanya dijamin oleh agama bahwa dua-duanya akan tetap menjadi kebenaran ketika hasil dari ijtihad. Sareng abdi mah datara kaabotan kapilaan saum asa ulah kapilaan lebaran sok jadi hate. Pasti geus ngagayem urang mesti keneh. Aduh, teu geunah teh eta teh nya. Kan we da saumna teu sareng tapi insyaallah urang lebaranana bakal sareng. Ya, tah urang sarengan ngadoa ka Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan ya Allah Ramadan ini menjadi penebus dosa bagi kita semua. Pembuka pintu surga, penambah pahala dan kami berdoa semoga Ramadan depan kami masih punya umur untuk menjalaninya. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar.
Aku qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.